Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi dongo go na Egypte pe den de e hori a san wi e kari COP 27 konferensi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi broko busi dape fu taigi den sma taki yere, a moni di un mus kisi fu di wi busi e broko gwe nanga ala sortu tra sani fa a weri e tyentyi nanga ala den sortu sani dati, dan a mu makriki fu man kon na a moni disi. So wi presidenti tyaka a fesi a tapu 8 fu november di psa de na ini Egypte. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon ai fu ai taki nanga a fosi ministri fu Bergi, België sobun, masra Alexander De Croo. Den taki nanga densrefi fa fu meki a stinga di den tu kondre disi e stinga kba kon moro tranga. Na fesi den ben taki nanga densrefi kba na a konkrutei, ma dan now den kon sidon taki ai fu ai munde di psa de ini Egypte. Wan komisi ben kisi a komandi fu seti wan wet kon di mu kari kon a libi a Nationaal Mensenrechteninstituut na ini Sranan, sobun wan orga di e luku libisma leti finfini. 1 november di psa de, dan a komisi disi pristeri a wet di den meki, di den wani taki granlanti mus luku en, gi ministri Kenneth Amoksi fu Skowtu Afersi. A orga disi, a Nationaal Mensenrechteninstituut, sa mu luku taki den waki abra den libisma reti, den kibri den libisma reti tu, èn den mus sorgu taki moro nanga moro libisma e kisi reti dya na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.